Inisiativa ne'e komunidade uma-kain 40 iha aldeia Hatubuti, suku Aitutu, postu administrativu Maubisse, halo rasik, tanba durante tinan 2000 to'o tinan 2021, sira la hetan asesu ba eletrisidade. Ami durante tinan barak, ami la asesu ba eletrisidade. Tanba de'it, hadau malu husi kompañia sira. Husi parte Aihou nian, tun to'o ba iha Kulolo ne'ebá, ke'e rai-kuak, i depois de hein atu tau bese-riin. Entaun, to'o agora tau tiha bese-riin, maibé ita la haree katak naroman ne'e iha ne'ebé. Tanba saida? Entaun, ho ida-ne'e maka ami ho inisiativa rasik hakarak atu dada eletrisidade ho ami-nia au sira ne'ebé agora ami tesi hela, hodi nune'e asesu ba eletrisidade. Atu nune'e bele fó naroman ba ami-nia aldeia ne'e rasik, hodi nune'e ami-nia alin sira bele estuda, hodi tanba sira maka ita hatene katak sira maka futuru nasaun nian. Entaun, tanba ne'e maka ami iha direitu atu hetan dezenvolvimentu. Tanba durante ne'e ami aldeia Hatubuti seidauk sente ukun rasik an. Ita-nia munisípiu barak ona suku aldeia, áreas remotas balu mós eletrisidade tama. Maibé ami ne'e tanba saida? Iha ami-nia aldeia ida-ne'e iha sentru. Ami iha klaran, maibé iha ne'ebé mak iha foho leet sira-ne'e, ahi tama hotu, ita haree katak iha Edi nian tun ba iha dalan ne'ebé mak naruk tebes, eletrisidade bele asesu to'o iha ne'ebá. Entaun tanba ami ida-ne'e seidauk. Entaun razaun tanba saida? Durante ne'e, ahi ne'e mai, kompañia balu mai dada hela mais ami la hatene solusaun ne'e halo nu'usá. Riin ita-boot sira haree to'o ne'e fatin ida, ita-boot sira kaer ho liman, haree ho matan, riin mak ne'e. Mais agora ami la temi ba feto, la temi ba mane, la temi ba sé. Durante ne'e ita haree ida-ne'e, ami la temi ba maun boot, maun ki'ik ida. Durante ne'e ami bele dehan katak impedimentu husi sé, sé, ami la hatene. Ami komunidade ki'ik, hein loron mós ami hein, hein kalan mós hein. To'o agora ami halerik beibeik, ida-ne'e mak ami hanoin la tomak, ami rasik konvida mós ami-nia komunidade, tama rasik au, lori ba harii buat ida-ne'e. Ne'e hasai rasik ami-nia kosar-been. Kada ema ida tau 25 dólar. Observasaun Rádiu Komunidade Maubisse Mauloko hatudu, aleinde enfrenta asesu ba eletrisidade, komunidade uma-kain hamutuk 60 iha aldeia Hatubuti enfrenta mós problema bee moos no estrada, ne'ebé durante ne'e difikulta sira atu lori produtu lokál ba merkadu iha Maubisse Vila.